Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja óilde añárar lesson óilde 3. Myanmar New Curriculum or Grade 8 or English zennú asé, íbar unit 3-r, sorry, unit 2-r lesson 3 saiyum. Who teaches you English? Tuáñre English hoóde báca, subject, kitab zennú asé, íbare hone cíkai de? En hé, yián nise ki hoó sai? Who ye subject mage diyé. Nise hoóde subject and object questions. Subject óile subject and object óile object. Goróya zennú asé íbare subject hoibó. Hañsakkera gorédde yíanoré wenken goróya, kobul goróya, receive goróya zennú asé íbare object hoibó. Questions óile suala saili gorá. Tóile ílla kissú subject loiyóre, object loiyóre suala saili bonibó de íbare subject questions en hoibó. Object loiyóre eggúa suala saili bonibó íbare object questions en hoibó. Yián nise ki hoór? Grammar ot dekí. Grammar ot hoóde study the following. Nise ziín asé iínoré ki goró? Mutaliya goró, lela goró. Yá sóile sai. Foila fotóme diyé de subject questions. Añáráre subject questions haré hoó yián cíkai dibálla diyé. Subject question hoiyére. Who and what can be the subject of a questions? Who zennú asé íba and what, ar what zennú asé íba. Who loiyóre, what loiyóre, can be hoóde óit fare the subject of a questions. Uggúa sualor subject hísafe yó óit fare. Tóile en time or mazé uggúa sualor subject hísafe ódde óite gile who edde what zennú asé, e dunuwa, e dunuwattú honó uggúa, yátoba dunuwa, what óile ók, who óile ók, subject hísafe uggúa sualor ódde óite gile, hé somor mazé híbar mana hoille óibo, híba hoille óibo, tóile yá sai. The word order is the same as in a statement. Ekkán statement, há ba ná asé de hotár mazé zilla ki óibo, mani statement ekká de zilla ó, há ba hoiyére hodún hotá asé de, há ná hoiyére, e hotá hínor mazé zilla óibo, e héndilla óibo, en hoiyére hoiyé. The word order ziyán asé yíano. Ílla óibo. The word order en hoódde óite gile ze ekkán mana asé, meaning asé, hás goríyore yíanor moksod asé, subject question or, e yían hoóde the same, ek dhoilla, as in a statement. Ekkán statement or mazé zilla, e héilla, en hoiyére hoiyé. Yá tóile sai. Íbar uggúa ki asé? Structure asé. Forming structure. Yáni structure hoilé hoó, pattern hoilé hoó. Structure hoilé yó possible, possible, ze honó ekkán kennó keéngorí bonibó de, yíanoré structure hoibó, yíanor formula re. Tóile who óibo, yáni what óibo, plus ki óibo, verb óibo. Tóile who ye yó subject ore mage, what ye yó subject ore mage, no? Fore ki? Verb. Tóile yá añára sai. E hotá the order word is the same as in a statement hoiyé de yíanoré buzí fari. Tóile subject, who plus verb, what plus verb. Tóile añára ki di? Subject plus ki di? Verb di. Kiyór mazé? Statement ze eggúa formula asé, structure asé, íbar mazé. Statement formula asé de íba tó ki di? Subject plus verb. Bade dot dot eriya ziín dibo iín eri. Object óile object, complement óile complement, predicate óile predicate, éilla adverb of place óile place, manner óile manner, frequency óile, éilla ziyán óibo kena, somosya nái. Tóile ebolla ibá loi yián loire ekui. Mani subject plus verb. Tóile who yó subject olla estemal goríbo, what ó subject olla estemal goríbo. Ente er mazé plus verb uggúa dibo. Tóile hotá yián loiyóre, statement ganor gan loiyóre, who loiyóre, what loiyóre, plus verb asé de yián loiyóre hotá ki? Same. E hotá same de yiánoré ki hoiyé? The word order is the same in a statement, en hoiyé de. Buzí faijjó buli acá gorá zar. Arekká clear gorí buzí fariyum, ze time mazé udahoron diyé de, upama diyé de, nomuna diyé de, inoré saiyum. Ek lombor mazé hoódde, who cleans the house? Who, hone, who ye subject mage duwa. Cleans hoódde sáf goré, the house, górganoré en hoiyé. Tóile subject diya no foribó, Sandra. Sandra hoódde íba cleans, sáf goré, the room, kiyóre? Sorry, the house, górganoré. Ebabe diyum. Óigiyoi goi to. Yar fore two mazé hoódde, what made her happy? What made her? Kiyé hoódde híbare goré happy, kúci goré? Yáni hon cizgúne, hon hon ham gorágani híbare kúci goré, en hoiyé. Tóile en time mazé juabot, tóile yiántu yó what e kiyóre mager? Ei subject ore mager. Tóile getting good grades. Grades hoilé yiántu tokka, asáng bai asáng tokka. Toi hoódde bála bála tokka ókkol fa ziyán asé yiáne. Yián gura subject. Tóile made her happy, híbare ki goré? Kúci goré. Yián tolorgán statement, uororgán question. Tóile yián loiyóre, yián loi ki óiye? Ekui óiye, hotá boinní. Tóile yiánoré the word order is the same as in a statement, en hoiyé diya. Yar fore terir mazé hoódde, who is making a loud noise? Hone bicí boro boro gorí uzor diyat asé de en hoódde. Tóile Ong Kent. Ong Kent is making a loud noise. Ong Kent hoódde íte hoódde bicí boro boro gorí uzor diyat asé, en hoiyé. Buzí faijjó? Tóile yá bade saidor gua dekí. Object question haré hoóde. Tóile ebala eçé iín diyé mani, eçé hoggúa nomuna diyé mani subject question ot, añárattú subject question ki gorí fara foribó, banai fara foribó. Object question or mazé haré hoó sai. Object question haré hoó, yíanoré dekí. Object question hoóde, who and what can also be the object of a question. Who loiyóre, what loiyóre, can also be hoóde aró óit fare de, the object of a question. Ekká daki óit fare, ekkán sualor object óit fare. E hán time mazé, ze time mazé who, yani what, ki óibo, mani ekkán sualor object óibo, e hán time ot yíanoré añára object question en hoiyum. Tóile yían nisottú hoódde en time or mazé íba hon bábe bonibo, íbar mamalagan ki óibo, en hoiyé. An auxiliary, an auxiliary hoilé ziín helping verb asé híinire uggúa táibo. Mesal, nomuna hísabe di, guangor bútore do. Do hoilé verb to do. Tóile will, will hoilé modal verb. Be, be hoilé verb to be. E tin zator bútottún ze honó uggúa ki táibo, mani verb táibo, becomes, sorry, comes hoóde aibó, ze honó uggúa verb aibó before the subject, kiyór age? Subject or age. E hán time mazé añárattú buzá foribó de ki, íba ki object, mani ki sual en hoilé object questions, mani object hísabe sual goijjé de yían buzí fara foribó. Ze thaimor mazé auxiliary verb uggúa aibó subjector age, hén thaimot. Ibár uggúa ki asé? Formula asé. Sentence structure hoilla óibo hoilé who óibo, yátoba what óibo, plus auxiliary óibo. Auxiliary hoilé eçé verb tin dóronor diyé dé, eçé bútottu honó uggúa verb óibo. Baade subject óibo, baade ki óibo? Verb óibo. Ibá óibo dé helping verb, eriya auxiliary verb óibo. Ibá óibo dé main verb óibo. En somot añáráttu buzá foribó dé ibá ki? Mani object question. Example sai iyót faiyum. Who did you see yesterday? Who did you see? Tuñí haré deikkó dé? En óibo mana. Yesterday, goto haliya. Tóile haré? En hoiyóre what zennó asé, ibá tó object ore mage dé. Tóile hísafe who yiántu ki? Object. Tóile sual juab sai. I saw, añí hoódde dekílam, my old friend, añár bicí furana dustó uware, fóñijja uware, yesterday, goto haliya. Object honnán óiye? My old friend. Tóile ibá óibo dé object question. Two mazé hoódde, what does Kutu like? Kutu ye hon cisgánore, kiyóre fosónto goré en hoiyé. Tóile yiántu what e kiyóre maiggé? Object ore. Tóile e hotálla ibá ki? Object question. Tóile Kutu likes, Kutu ye fosónto goré fried chicken, kiyóre? Durus kurare. Ki hoiyum yiántu? Fried chicken hoilé durus kura. Ca cau. Tóile ar durus kura fosón no goré dé ibá uggúa beggún manúic en hoó. Ca cau macai lu mai en hoiyóre hoó. Tóile e hotálla Kutu ye kiyóre fosónto goré dé? Durus kurare fosónto goré. Tóile object honnán? Fried chicken hoó dé yián, what or. Terir mazé sai, what are you writing? Tuñí hon cisgúnore lekát asó dé? Tuñí hon cisgúnore lekát asó dé? Kiyóre lekát asó dé? Tóile object ore mage dé, kiyóre? Object ore, what e. Tóile object question. I am writing a poem. Añí hoódde uggúa kobbiyare lekát así. A poem hoódde ibá ki óibo? Object óibo. E torozoloi añára suala sali goríyum, object edde subject question. Yárfore añára yár nise sai. One or mazé hoódde tick, hoódde uggúa uggúa tick do the correct option. Yiántu option hoilé yuece mu basare. Tóile hoódde sóiyi sóiyi basaganor mazé uggúa uggúa ki do? Mani right do, tick do. Ei in eriya, inore option. For each question, fottí uggúa sualolla buli eri. Fottí uggúa kiyólla buli? Sualolla buli en hoiyé. Ar no tákile ibá ar uggúa video sai. Karon kiyólla en hoilé video uggúa gunari óile aró gunari, onoraró gunari video uggúa lamba óile. Zetará ibá bicí lamba en hoi no sa, ar añí edún duk hosto gorí banaiyí dé yiáno behar zagói. E hotálla ibá ekkena barí mikká.